Da chi'n mynd i ofis, da ni'n chwarae table tennis. Oedd hwnna'n horrendous. Sarah Harris Davies. Ie. O'n gwisgo ffrog isaf iawn. O'n i'n chwarae hogyn bach, Kevin oedd i. Nes i syrthio ar y llwyfan unwaith. Ie. Unwaith wedi gwneud hynny. O, Kevin, ti'n hogyn da. Oedd e'n rhaid ym mhen i. Ys i just cael complete blank. Fi jyst yn cofio edrych ar Joe oedd yn y cynhyrchiad gyda fi, just fel... Mae'r gynulleidfa yn dechrau chwerthin, achos o'n i methu deud y lein. Achos o'n i wedi cael ymwneud gyn yr resal ma o gnawd. Pan o'n i yn chwarae Michael yn Peter Pan, nath y peiriant oedd yn neud i ni hedfan dorri tra ni'n yr awyr. O, Gwyn. Mae'n lwcus bod chi'n cael gweld outtakes round a round. Na ddo, dwi'n diddannu plant. Na, achos fydda'n trio pidio cael props. Nes i ofyn i'r bobl props rhoi pethau trwm yn y bocs i chdi gael braw. So nes i basio'r bocs i chdi, a ti'n hollol iawn, ac yn ei gymaint i siomi, cymryd y bocs yn ôl, a nes i just gollwng o'r silff. Nath y silff chwalu. Brawd fi dorri car. Do! Dyn nhw'n gwybod hyn. Na ddo, ond mae wedi digwydd i fi. Na ddo, ond bendant mae o wedi, ag am ryw... Dwi'n gweithio efo plant. Rioed. Ysgyd ti stori? Wel, o gen i, wel, stocer hyn droedd. O, dwi wedi cael slap yn hynna byd. O, do? Do, achos cymeriad dwi. Dim ond pa sefyllfa ydych chi ynddo fo. Weithiau mae bobl dal yn meddwl na chi di'r cymeriad. Mewn ffordd, do. I oed i gweithio lain a ryw fyny fel na. Do. Am hwyl, falle. Ie, fysa chdi yn, dwi'n It's my line. Be ti'n neud? Paid yn malu awyr. Fi ddim wedi mynd line, fi wedi mynd llinell. Na. Oeddech chdi'n doctor ifanc ac o'n i'n ymgynghorydd. Does am diwrnod yn heibio i boi'n meddwl, o, beth swn i'n deras yn gallu neud, falle. Ie, fyddai'n meddwl o, diolch yn para'n hir iawn, de. Ie. Ia, a dy gynnu, be di'r cwestiwn da? O'n i eisiau un bod yn filfeddyg neu bod yn actor. Be sa ti'n medru bod? Gyrru tren, ydw. Swn i di hoffi bod yn doctor, yli. Sa'n ni gael hynna dda efo'n gilydd? A chdi cael siarad o'r peth, a fi'n mynd â panad a siarad o bobl. Ti'n mynd siarad ar y peth pan ti'n gyrru'r tren. O. Gyrru tren, dyna ti'r waith di. Mae yna waith ymchwil yma, does? A gyffordd nes i benderfynu oedd, mi a fedrai actio bod yn filfeddyg. A dyna pam nes i benderfynu mynd yn actor. Ti'n deud so ti wrth y fod i fod yn doctor, ond nes di lywygu yn neud y gwaith ymchwil? Do.